Yo, ciao Andros. Oh, ciao Mes. Look it. No, cool. No, we don't mind it. Good luck. Lõhkusin gitarri ära. Okei. Okay. Kuule, tead mis sa? Ma nägin eile meie ühte õpetajat koolist. Carlost, jah? Jah. Noh. Tuleb nimi meelda. Meesu naine seal, punkki mehe eriti. Naine. Jah, jah. Kes see? Ma ei tea. Madis sõnu. Ei. Lukas sõnu. Ei. Kus on see? Noh, lippur või? Ei. Pärn. Ei. No, mis tema välja siis? Ma just nägin seda. Traks, ha? Ei. Kuulsid?